Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Асҡарҙа бер сәйер магазин бар тиҙәр. Шунда натуральный Балтика һатыла тиҙәр. Һәм шул магазиндан мин инде һатып алдым. Тикшереп ҡарайбыҙ. Бәтәш! Вәтә исмаһам, ней, соп. Исеп ҡарайыҡ әле. Итәки, натураль һут. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Был Вәтәй төркөмө. Беҙҙең төркөм бик үҙенсәлекле, сөнки беҙҙәге булған шаяртыуҙар башҡа башҡорт юмористик төркөмдәрендә юҡ. Беҙҙең рубрикалар бар. Мәҫәлән, һеҙҙең хаттар. Унда беҙ һеҙ ебәргән хаттарҙы, көлөмәстәрҙе һәм дә фотоларҙы һалабыҙ. Һәм дә киске чат бар. Тағы ла беҙ көнөнә 50 пост һалып торабыҙ. Көн һайын 50-гә тула. Һәм, дуҫтар, ҡушылығыҙ беҙҙең Вәтәй төркөмөнә, һәр ваҡыт беҙҙең менән булығыҙ. Вәтәй, түбәтәй тигән хэштегтар таратығыҙ. Һау булығыҙ. Вау. Күренәм. Нормально төшәм. Былай теге. Ҡарағандай. Булды. Беҙ теләгәнсә бер сөйгә булды. Шуны ҡуяғыҙ.